Hallo. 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 Tyhini? Ewe. Ndiyaphila. Akho nto intsha. Jonga. Jonga nomcebo. Ndicela imali yam. Ndicela imali yam le ndandikuthengele ii-chops. Ewe, uqala kwakho ucula. Jonga ntombazana. Uyazikhumbula uba wena wawungenanto kuqala? Nakuphucula nomcebo, nakuphucula nomcebo. Ngoku ndandemafini utsheledweni ngoku. Uthi ntyilo. Untyilo yengona ndikuculela yona. Sihlele sobabini. Uphinde ube nengoma ethi sunqa. Ndingxamaphi? Ndingxamaphi xa ndifuna imali yam yeWi-Fi? Kaloku iWi-Fi yakho awuyithengele ntim nomcebo. Jonga apha ntombazana. Mna ndiqhela amabhinqa, mna anechophusi mna. Hayi le mfeketo yakho yamaqutha. Xa ungafuna ubuyisa imali yam, mntanam, ndixelele mna. Uthi xola moya wam. Uqalisa umoya wakho ngam nomcebo. Ufumana amadoda abhetele ngoku nomcebo. Ulibele ngam. Mali yam apha. iWi-Fi yam le ndandikuthengele yona mna ibuye. Andiva? Namacigisi la. Hallo. Ungathi unkile nje lo mntana. Hallo.